bonjour, bonsoir, selon votre zone géographique, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, fidèles internautes. Merci d'être avec nous sur TLR TV et bienvenue dans cette interview tout à fait spéciale qui va porter sur le décès de six jeunes Congolais dans une cellule de prison au commissariat central de Brazzaville. Aussi curieux que cela paraisse, c'est que ni le gouvernement congolais, ni le parquet, moins encore la direction générale de la police congolaise ne s'est exprimée sur ce sujet. Aujourd'hui, nous recevons donc la sœur d'une des victimes qui a accepté témoigner en langue kikongo. Elle se nomme Martine. Moi, c'est Christian Perrin. Bienvenue à tous ceux qui viennent de nous rejoindre. Mbote ya nge, mu ke na tala nge na mwa mawa. Déjà mu ke na munu, mu ke na souci mingi samu na frère ya mu fwa na prison. Alors, frère ya nge fwa na prison, évidemment, beto si ba kuzabisaka beto. Ya una beto me kubokila nge, samu nge kuzabisa beto mutindu ya kulutilaka. Nge wapi mutindu nge me kuzabila yawu, wapi mutindu nge zaba que frère ya nge me kufwa na prison? Et puis ya bandaka wapi mutindu? Ya banda journée mosi, ba nwana na kento ya yandi na inzo. Là ba nwana, kento jalousie, ya zo tala ve bakala na kento. Là ya nge tala bakala na kento na nzila jalousie. Maintenant journée na mpimpa, frère ya mu luta na koko ya beto ke vanda quartier mosi na beto. Après là ya manisa na koko, après ya me kota na inzo. Là ya me kota na inzo, kento ya yandi bandi nwana ba jeune mosi na quartier. Ba me manisa kunwana, ya me kwenda na inzo. Ya me kanga inzo. Frère ya munu me kwiza na toke toke, ya mani fungula ve inzo. Frère ya mu me vanda na coin. Là ya me vanda na coin, ba jeune ba bandi nwana copine ya grand frère ya mu me kwiza me toke. Là ya me wa voix ya ba jeune na me fungula inzo. Là ya me fungula inzo, frère ya mu me zo: Ah, mu bandi toke, nge me lema kwi fungula inzo samu na inki? Kwa nge me tala ba bantu be bandi nwa malafu, nge me kwi fungula. Après, ba jeune ba bandi nwa malafu ba me kwenda, ba me kwenda, frère ya mu me kota. Là ya me kota, me avancer kaka pas mosi, kento me poigner bakala. Là kento ke poigner bakala, na inzo ya ba ke na ba carreau, na matwala porte ya ba vandaka na ba comptine ya maza. Là ba comptine ya maza ke mwangana, ba me glisser, kento me teki na insi, bakala me bwa na zulu. Après, moment mosi, kento sentir mal na diboko. Ya me zo: Ah, Guiliano, diboko pasi, tirer diboko. Ba me tirer diboko, au fond là, ya me zwa choc. Ya me zo: Ah, il faut nge nata mu na l'hôpital. Ba me kwenda, il faisait 22 heures, na se kwenda 23 heures, l'heure est grave. Ba me kwenda tii na arrêt de bus, ba lemana kuzwa taxi. Jakarta bandi luta, ba me arrêter Jakarta, kento me kota na Jakarta, me kwenda mbala mosi na l'hôpital. Frère ya mu le temps ya bandi vingila moyen yandi sa landa kento na l'hôpital, ba me ta BJ, BJ me landa ba, fallait ba kima. Frère ya mu sala le tout, ya landa kento na l'hôpital, ya nge na kuma na l'hôpital ya Makelekele, il faisait 2 heures. Ya me kuma na l'hôpital ya Makelekele, ba me sala mwa ba soin ya ntete, ba me sala perfusion ya kumanisa ba douleur. Médecin nge zo na yandi: Ah, beno lala kaka mbasi beno kwenda. Kento me zo: Oh, ve, beto kota beto mbasi, là beto ke vutuka. 22 heures ina, ba me sala le tout, ba me kwiza, ba me kota na inzo. Mbasi na 6 heures, ba me vumbuka, ba me kwenda na l'hôpital. Là ba me kuma na l'hôpital, frère ya mu me bokila munu. Nge ke kote? Me zo mu ke na inzo. Kwiza mbangu na l'hôpital ya Makelekele, mu ke na problème. Me baka sonson, me kwenda mbala mosi na l'hôpital ya Makelekele, ni kuna frère ya mu ke expliquer mu. Là frère ya mu ke expliquer. Yandi expliquer nge histoire nge ke na kuzonza yayi. Ya me expliquer munu. Après quelques minutes, maman me kwiza. Là maman me kwiza, kento bandi na nani, na kwe sala radio, ba tala inki me zwa yandi na diboko. Kento me manisa na radio, ba me kwenda na salle d'attente na kuvingila docteur na kutala, na kutanga radio ina. Beto na vingila, maman me kwiza, ya na demander kento: Mais inki ka me zwa, inki ka beno na nwana, inki? Kento ke na vuna na maman que mu bandi traverser goudron, kavaki me ramasser mu, me kwe kubwa de l'autre côté. Mu kote me vanda me zo: Ah, Parmi bazole, nani ke na zonza vérité? Bakala ke zonza ke ba vandi nwana, kento ke na zonza na mama ke kavaki me nani ya yandi. Maintenant, nani ke na zonza vérité? Famille ya kento l'heure me kwiza, côté tani vingi docteur. Famille ya kento me kwiza. Ama se expliquer ka façon grand frère ya mu expliquer kuma ba vandi nwana, mais yandi au lieu zonza ke ba bwaka, yandi me zonza ke frère ya mu balula yandi diboko. Ame balula mu diboko, après me nani. Et donc, voilà, après histoire nyonso yina, après inki lutaka? Après, wa mutindu ba kubaka tii na PSP? Le docteur me tala radio, ame zonza il faut ba sala bande alcoolisée, ame suma nganga. Beto me kwe suma nganga na maman. Beto me kwe suma nganga na maman, beto me nata na docteur, docteur me sa bien bande alcoolisée. Après, docteur ya Makelekele me zonza il faut be kwenda na CHU. Na CHU, l'heure ba kwenda na CHU, beto, mu kwenda avec ka frère ya munu, na kento ya, na grande sœur ya kento ya ba kwenda. L'heure ba me kuma na CHU, frère ya mu kota ve na docteur, ba me bika frère ya mu na nganda, ka kento na grande sœur ya kento kota na docteur ya CHU. L'heure ba me manisa na CHU, grand frère me bokila maman, ah, côté nge ben kela, beto me zonza, ah, beto ke kaka na inzo, c'est bon, beto na kwiza. Ame ba taxi, me kwiza. Ba me kwiza na inzo, ba me zonza, oh, mama me kuma grave. Mama me kuma grave, na sosa maintenant mbongo. Maintenant, kento ya grande sœur ya madame, ma se expliquer, oh, ve ba me zonza, il faut beto zwa 500 000 na kusala opération ya diboko. Mu me zonza, ah, 500 000. Ba me bokila mama kubuta kento. Ba me bokila mama kento, yina ke na zonza ke, mu me lenda kota ve mambu yina ke mambu ya l'amour. Kento, bakala ba me nwana bazole, ni bakala ke kipe mambu nyonso, munu mu ke lenda kota munu ve, ya ke mambu ya l'amour, me mambu kwa nsoni. Mambu ke baka nzila ke kwenda. Après deuxième jour, ba me kwenda, ba me changer docteur. Oh, mais nani ya ba sala déjà traitement, grand frère ya mu sumba manga, ba antibiotique, ba bima nyonso asumba. En fait, ba salaka yandi inki, plâtre, ou bien ba vandi? Pansement alcoolisé ka ba salaka na l'hôpital ya Makelekele. Ça veut dire que mukwa zengana ve. Ye mu zaba ve, comme mu zaba ve kutanga radio, ye mu zaba ve. Deuxième fois, me changer dia docteur ya Talangaï. Docteur ya Talangaï me pesa diaka prix ya yandi. Kuna ba ke na kwenda ka bazole, ba ke nata ve bakala. Ba vandi kota ka bazole na docteur. Bakala vandi kwenda ve. Ba me kwenda na docteur ya Talangaï. Docteur ya Talangaï me zonza il faut 350 000. Ba me kwiza, ba me kwiza na maman. Ah, maman me zonza, ya ke dia ve 500 000, me 350 000. C'est bon, beto na kwenda fouiller mbongo. Beto na kwenda fouiller mbongo. Maintenant, beto me lala dia, ba me kwiza dia. Oh, beto me nani yo, beto me changer dia docteur, ba me zwa dia docteur pour la troisième fois, dia ba me zwa docteur ya nkaka, docteur, il me zonza, il faut 250 000. 250 000, beto me zwa avance ya 100 000. C'est-à-dire, beno famille. Devant la police. Beno famille ya bakala, beno me zwa 100 000 ya kupesa avance, na ku avancer mbongo. Troisième jour, l'heure ba kwizaka, l'heure ba katuka na docteur, ba me zonza, il faut 250 000. Ba me kwiza, il faut beto kwenda na docteur na Matour. Docteur ke na sosa bakala na Matour. Grand frère me zonza, mu ke kwenda ve, mu na tala ve mambu ya clair. Nge na tala ve mambu, maman me forcer, kwenda, kasi nge kwenda ve, peut-être ba ke penser ti nge me kima. Kwenda kaka, mvana ve na mbongo, maman me baka 1000 francs, me remettre be mfuti taxi. Avant kwenda, maman me zonza na kento, beno yina beno na kwenda, beno kwe nwana ve na nzila, beno bika kwe swana na nzila, beno kwe tala docteur. Yina ba kwenda na grand frère na Matour. Ba me kwenda, mbala mosi ni kuna ba kwenda tula yandi na prison, na Central. Beto zaba ve, beto pamumaka 19 heures, beto na wa appel. Oh, c'est la famille Lubaki, hein. Oh oui. Mwana beno ke na Central, beno kwiza mba. Ni 19 heures, me zonza na maman, beto kwenda, beto kwenda na frère beto mosi, frère beto ke vanda quelque part awa, beto me kwenda, beto me kwe expliquer, frère beto me zonza, beno bika kwe bubu, beno kwenda ka mbasi. Mbasi na 6 heures, beto me vumbuka, beto na maman, beto kwenda. na centrale, beto me kwenda, ba me vandisa beto na bureau ya ba enquêteur, i vani landa mambu ya ba. Maintenant, ba me basisa grand frère ya munu na prison na ba menottes, ba me kwi vandisa yandi. Kuna na centrale, côté me kuna tala yandi. Ba me basisa na prison na ba menottes, ba me vandisa yandi, ba me poser mama ba question, ba me poser ya façon mambu banda, mama si me expliquer. L'heure mama me expliquer, frère ya munu ke na sosa ku expliquer, kento ke ve na zola bakala zonza. O kuzonza ve, yandi ke bandit, yandi ke make, yandi ke sala mu make. Frère ya munu ke zola ku défendre, yandi ba zola ve yandi zonza. So, fallait mama me zonza, kuzonza ve Gliano, vanda ka swi. Awa déjà ba me salir nkumbu ya nge, vanda ka swi, kuzonza ve. Après, beto, maintenant, ba ke zonza beto, ben kwenda, ben kwe sosa mbongo. Ba enquêteur ke zonza beto, ben kwe sosa mbongo. Beto na mama beto baka nzila, beto kwenda, beto bikaka famille ya kento na grand frère kuna. Donc, Martine, si mu me comprendre bien, l'heure ba ke na zonza ben kwenda sosa mbongo, ina wapi mbongo diaka ba ke na kusosa? Na ku compléter ina ben avancer, c'est-à-dire les 250 000? Kuna bu beto avancer, beto avancer ntete ve. Ni journée ina ba kanga grand frère, beto kwenda tala grand frère, ni ku ba zonza be ben kwe sosa mbongo. L'heure beto me kwe sosa mbongo, beto me zwa avance ya 100 000. L'heure beto me kwi pesa mbongo devant la police, 100 000. Beto me kwi pesa 100 000, ba vanda ba enquêteur zole. Enquêteur ya nkaka ina, ya mwa gabarit me zonza, ben basisa bakala. Maintenant enquêteur ya nkaka ina me zonza, ve, faut ba lungisa mbongo, yandi nge basika ve, kento nge na tala mpasi, kwa diboko mase sika, diboko na basika mafinya, make, make. Ya nkaka nge zonza, faut ve basisa yandi. Et après kuna, inki luta diaka? Après, ba baka 100 000, ba me zonza beto, ben kwe sosa mbongo ya ku basisa yandi. Beto me zonza, c'est bon, beto kwe sosa mbongo. Montant ba pesa beto na ku basisa yandi, 72 000, ba zonza beto na ku basisa frère beto na prison, il faut ben nata 72 000. Pardon, 72 000, cela veut dire que 250 000 ntete ya famille ya kento ke na kusosa mbongo, na 72 000 francs CFA ya la police, samu ba basisa bakala na prison. Après, beto me basika. L'heure beto me basika, beto me kwenda, beto me vutuka na inzo. Après, mardi 2, beto me kwiza na 50 000 devant la police. L'heure ba enquêteur me tala beto, beto me zonza beto na 50 000, beto na sosa ku basisa nani. Oh, ve, faut ben ajouter na mbongo ina ben nataka, ben ajouter samu montant diminuer. Beto, yandi olamba baka mbongo, yandi zonza ba fille ba kwiza kwi baka mbongo, yandi l'heure me bokila ba fille. Allô? Olanda zonza ben kwi baka mbongo, yandi na dema façon la santé. Kento ke na zonza, mu na lala ve, mu diboko kwa mase bola, mase sika. Ni kuna enquêteur mangaka 50 000 beto zola baka, manga mbongo, beto me vutuka na yandi na inzo. L'heure beto me vutuka na yandi na inzo, beto me kwiza na ba mama. Beto me kwiza na ba mama, ba mama me zonza, ah, afa so beto sa, ba me manga mbongo. Après ba enquêteur ya nkaka ina, i vani baki beto mwa, i vani baki beto, ba me zonza, ah, mama, inki ben nge sala, ben kwenda envers famille ina, ben baka ba en sentiment. Peut-être ba ke ndima mbongo ina samu ba retirer plainte, bakala basika. Beto na pipi na beto katukaka, ya kuma déjà 17 heures, beto me katuka na centrale, makulu, makulu, beto me kwenda tii na inzo ya yandi. Côté frère ya mu vani vanda, côté yandi sika na vani lala. Beto me kwenda kuna, beto me toke, toke, atamu. Diboko ke na bola, mais ba ke na kwenda tala yandi na banzila, yandi ke na kwenda tambulaka yandi, ba veillée yandi ke kwenda. Après, l'heure ben futa, enfin, l'heure ben vutukaka na mbongo ina, inki salama diaka? Beto me zwa maintenant rendez-vous, ba mama me bokila ba na téléphone, ba me ndima rendez-vous ina, ni jeudi. Jeudi, l'heure beto me kwenda kuna. Na centrale. Ben me vutuka diaka na centrale. Ah, beto vutuka ve na centrale. Beto me kwenda maintenant na inzo ya famille ya kento. Beto me kwenda kuna, beto me zonza, il faut ben basisa bakala. Ba me zonza, na ku basisa bakala, il faut ben pesa 150 000 na bika. Na si 150 000 ina kele ve, yandi si ke basika ve. Mama vandaka na 100 000. Yandi me ajouter kuna sala 200 000. Yandi me zonza ba kaka 50 000 me bika, mu lenda kuzwa ya peut-être mercredi, mu ke kuzwa 50 000, mu ke ajouter pa côté ba vanda ba me manga. Bubu yayi ben lungisa 150 000. Il faut ba opérer yandi bubu yayi. Mama me tala, vanda na camarade, camarade me defisa bien 50 000 le même jour ina. Ba me baka 150 000, ba me remettre bawu. L'heure ba remettre bawu 150 000 ina, ba me kuma na kilengi. Ni kuna ba kwenda na centrale, la police, ba me bokila la police, oh la famille, ba me kwiza baka 150 000 awa. Maintenant ba me zona yandi, faut nge kwiza mal mal ya na centrale, nge kwiza mal mal ya beto na vingila nge. Famille ya kento me kwenda na centrale, na beto ba me kwenda. Ba me zona beto me nata mbongo, beto me zona na minute ya beto ke ve na mbongo. Mbasi na suka, beto nata 72 000 ba me demander ke na kubasisa yandi. Mbongo vanda na beto, beto me pesa bawu, beto ke dia ve na mbongo, na minute ya beto ke ve na mbongo. Beno futa kuna mbongo nyonso ya famille, 250 000 nyonso. Beno vandi futa. Ya, donc, ya vandi manquer ni mbongo ya kufuta na la police, les 72 000, pour que ba basisa bakala. Ensuite? Après, vendredi maintenant matin, maman me vumbuka na suka. A me yebila, a me zona munu. Mu me zona ya mpe. Mu kwe baka bilele ya frère ya munu ina nge lwata na kubasika na prison. Parfois, bilele ke zimbana na prison. Me kwenda na inzo ya bawu. Na suka me kwenda na inzo ya bawu, me kwenda kutana na kento ke na kanga déjà, a me kanga ba bilele ina, me kanga na kubasika na inzo. Me baka, me zona pesa mu bilele ya frère ya mu, a me pesa mu polo, a me pesa mu na caleçon, na pantalon, frère ya mu ke lwata na mapapa. Me kwiza na maman, me zona, ah, mais yandi ina me wa bakala ke na basika bubu, mais a na kanga ba bima. A me zona munu, oh ba bima frère ya nge mu ke tula ya à côté. Beno kwiza baka ya kaka na sika mama beto. Me zona c'est bon, ta mu ke kwiza baka. Ba maman me kwenda. Ba maman me kwenda na centrale. L'heure ba me kuma na centrale, na tata muntu ke na gérer bawu. Ba sa ma ke ba ke ve na gérer bawu. Ba sa ma ke maintenant. C'est-à-dire, ba vandi s'occuper ve na bawu, ni mutindu ina. Nge me zonza, ntangu nge me kuma na inzo, na kubaka ba bilele ina ke lwata grand frère ya nge, l'heure ba ke basisa yandi, nge kwenda kutana kento, c'est-à-dire belle-sœur ya nge, vandi yidika ba bima ya yandi mutindu ba bilele, ba valise, samu na kubasika na inzo, ni mutindu ina. Après, beno me kwenda na centrale, kuna, c'est comme si ba policier vandi sentir diaka beno ve, ni mutindu ina. Ba vandi sentir ve. Et après? Après frère ya beto me kwiza nzo. Frère ya beno, quel frère? Yina ke na prison, ba vandi me basisa, ou bien ya kaka? Camarade ya frère ya beto. Accompagner beto kuna. Après, yandi me kota na kati, a me kwe demander, oh ve nge na kukota na kwe demander nkumbu ya prisonnier, faut nge sumba kima samu nge tala prisonnier, nge sa nge kota kuna. Camarade ya frère me basika na kwe sumba jus na dipa. A me kota, a na bokila lubaki, lubaki ya tata muntu, lubaki, lubaki ya tata muntu. Ya me basika dia, me kuzona, ah, mu na bokila lubaki ya tata muntu. Peut-être ba me transférer ve na maison d'arrêt. Fallait a monter, a me fouiller kuna. Après, a me zona yandi, faut nge bokila muntu ina vandi kwiza pesa yandi madia. Ba me bokila mu na téléphone, comme mu bika na mu na inzo. Ba me bokila mu na téléphone. Il faut nge kwiza na centrale. Sala mbangu, frère nge ke ve na tala na make. Me baka taxi mbala mosi centrale. L'heure me kuma na centrale, me kota. Ba me kwe tula mu na bureau ina, côté ba enquêteurs ke vanda, ba me tula beto kuna na camarade ya frère ya munu, ya frère ya munu. Beto, ba ke kota, ba ke basika, ba ke kota, ba ke basika. Ah, mu me zona inki kaka na lutaka, ba na gérer ve, inki kaka. Après, moment mosi, ba me baka munu, ba me nata munu na manima na la police, ko ba me kwe vandisa munu na bureau, ba me mase zona munu, ça arrive, ton frère me sala malaise, il n'est plus là, il est mort. Ba me nata corps na CHU. Comme mu ke bela asthme, mu sala crise ya asthme, mu mani pema dia ve. Me fungula trousse, me sala le tout, me fungula trousse, me baka Ventoline, me pomper, me zwa mwa nani ya kuzonza. Après, me pesa mu numéro ya casier, o kwenda na CHU, nge kwenda identifier corps ya yaya ya nge. Attends, l'heure nge la zonza CHU, c'est-à-dire dans la morgue ya CHU, ni mutindu ina. Après, mu ke basika, l'heure mu ke basika na kati ya centrale, comme maman vanda na nga, l'heure mu ke talaka maman, mu ke crier, ya grand me fwa, mu ke bwa dia, l'heure mu ke bwa, ba me ramasser dia munu, beto me baka taxi. Direction la morgue ya CHU. Na frère ya munu ina, beto kwenda. Beto kwenda na CHU. Nani pesa nge numéro ya casier? Policier? Policier. Ni policier pesa mu. Donc, ya me pesa nge numéro ya casier pour que nge kwenda tala Mu kwenda identifier. Identifier corps ya frère ya nge, ni mutindu yina. Beto me kuma na CHU, beto me kota na bureau ya major, a me zonza munu, faut nge identifier, ba me kwe fungula la morgue. Ba me kotisa munu kote vanda ba corps. Ba corps vanda superposé, mais frère ya munu vanda na vrai isi. Donc, vanda na sixième position. Corps. Ba me zonza, mu me zonza na bawu, mu ke na lenda ve kutala, il faut beno sala lumière, sa mu tala bien. Ba vanda swanisa, mais mu me zonza, mu ke na lenda ve kutala, make mu ke lenda ve kuzaba bien, il faut beno sala lumière. Ba me sala torche ya téléphone, ba me katuka corps ya ntete, mu me zonza yandi ve, deuxième yandi ve, le troisième aussi yandi ve, et le quatrième yandi ve, et le cinquième yandi ve, et le sixième, mu me zonza ni yandi. Ba me zonza munu, c'est bon, quand nge me reconnaître yandi, faut nge kwiza maintenant samedi, nge kwiza na acte de naissance ya yandi samu ba sala ya na casier, ba kanga ya na drap, ba sala ya na casier. Beto me baka taxi, beto me vutuka na inzo. L'heure me vutuka na inzo, me kwiza zonza na ba mama. Mama me zonza ve, make ba ke penser ti ya nge kuluna, il faut nge vutuka kuna mbangu, make. Beto me baka taxi, mbala mosi diaka CHU, beto me kuma diaka na 17 heures, ba me zonza munu, beno kwenda kaka, ya ke sala ve kima, beno kwenda, beno vutuka samedi na suka. Beno vutuka samedi na suka. Yina banani zabisa nge na kuvutuka samedi na suka, la police? Ba bantu ya la morgue. Ba bantu ya la morgue. Mais ba zabisa nge, ba pesa nge numéro ya casier, na kukwenda tala casier na ba tula frère ya nge. Mais curieusement, l'heure nge me kuma na la morgue, ya ke diaka na casier ve, mais ba tula kaka na ntoto. Ni mutindu. Ba tula bawu kaka na ntoto, bawu nyonso. Donc, ba entasser ke bawu na ntoto, mutindu ba ke sala ba mbisi, ni mutindu yina. Ba sala bawu na ntoto. Après, ba me zonza munu, faut nge nata acte de naissance ya yandi samu ba tula ya na casier. Samedi na suka, mu vrai suka. Beto me kwenda. Kuna me kwe futa papier, mu futa on dirait 1000 francs. Après me kwiza na major, major me nata munu na chef ya la morgue, me zonza munu faut, me expliquer na ko beto na penser ka nge, me zonza nge ve kuluna, ba nwana na kento ya, ni kento ya kwenda kanga, me expliquer, expliquer. Chef ya la morgue me zonza c'est bon. Il faut beno porter plainte na famille ya kento yina, parce que yina salaka ke enlèvement salaka. Après, ba me zonza ti beno kwenda, beno kotisa corps ya beno na nani. Me kwiza sumba drap. Ba me sala ya nkumbu ya normal. L'heure ba me katula yandi. L'heure ba me tula papier, ba tula ya ntete papier, kwizila na yandi ba sonika, mu zaba ve nani sonika papier na ela kivumu, comme vanda na opération. Papier, l'heure ba katula papier na mu tala papier vanda na menga. Donc, mu zaba ve si ni opération funguka, si ya façon mu zaba ve. Ba me kanga yandi. Attends, attends. Martine, côté ba tula papier, na ba tula ba numéro. Nge me katula papier, na nge me constater menga vanda kuna, ni mutindu yina. Nge me zonza aussi diambu ya opération. Donc, ya kuzwa opération depuis quand exactement? Opération ya yandi. Opération ya yandi ya zwa ya l'heure vanda na 6 ans. Ya vanda na quel âge yina ya me kufwa? Yandi mwana 86. Ok, donc nge me katula papier na nge me constater que menga vandaka kuna. Donc, après, ba me rouler na drap. Zonza. Ba me rouler na drap, ba me bika ya kaka na ntoto, me zonza, oh, beno tula ya na casier, oh, ve ya esika casier, comme la morgue est saturée, l'heure ba corps, au fur et à mesure, l'heure ba corps ke basika, ta beto tula bawu na casier. Ta beto tula ya na casier. Donc, ça veut dire que na l'heure yina ba vandi zabisa nge ya kwenda baka ba drap, kufuta mbongo, ba tula na casier, nge me kwenda kusala, nge me sala ba mambu nyonso. Mais na ntangu ya kutula casier, ba me zabisa nge que ba casier ya vide kele diaka ve. Et ba ke bika yandi kaka na ntoto kuna, ni mutindu yina. Ba bika yandi kaka na ntoto kuna. Après, me zonza, oh, mais beno bika yandi na ntoto, oh, ve l'heure ba ke basisa ba corps, ba ke remplacer. Kwenda nge ya ke sala ve kima, va ve na bo. Me sa baka dia taxi, me vutuka muna yo. Nge me zabisa munu nge kwenda kuna na kutala corps ya frère ya nge, il fallait ba katula ya ntete, ya zole, ba me katula yandi ve, ya tatu pe ba me katula yandi ve, ya iya ba me katula yandi ve, ya tanu pe yandi ve, tii le sixième. Donc, yina vandaka na isi ya bampangi nyonso, ni frère ya nge, ni mutindu yina. Mais ba corps yina vanda na zulu kuna, yina vanda banani? Bawu aussi, ba fwa na prison kuna. Ma ke ba expliquer munu na la morgue kuna. Donc, bantu ya la morgue expliquer nge que bayina nyonso ba nataka, ba vandaka na temps yina. Ni là ba kwiza bika six. Na six yina ba kwiza bika, mosi vanda pe mutete, mais anenaka. Bo ben ko tula ba, ben tula yandi ka makina, ba bantu ya la morgue me zo ve, yandi ke na pema, ben nata ti yandi na l'hôpital. Ben nata ti ba vani ma, o ben nata ti yandi la bac vani ma. Fallait ba me forcer, ba me sala tout, ba me nata yandi, ba me vutula yandi. Après, moment mosi ba kwiza vutula yandi, kamwa mfwa ke, mu zaba ve si ba nyema yandi na nzila, ba diata yandi, mu zaba ve. Donc, là ba kwiza déposer ba corps na la morgue, ya vanda na mosi vandiki kupema ntete. Ba bantu ya la morgue me zonza na ba policier ya la bac yina nataka bawu, que muntu yayi abu yandi kufwa, beno vutula yandi na l'hôpital. Et bantu ya la bac me manga me kuzonza ti, beno kutula kaka yandi kuna. Bantu ya la morgue me kuzonza ti, beto lenda kutula muntu ya moyo na la morgue ve, be fwana kuvutuka na yandi. Et la ntangu ba bantu ya la bac me kubaka yandi, me kukwenda na yandi, mwa ntangu fioti, ba me kuvutuka diaka na muntu yango, cette fois-ci, muntu yango ya kufwa. Donc, probablement que ba kwendaka, bon, na luputu ba ke kuzonza ku achever, c'est-à-dire ba kwenda. Donc, kuna, be mu zaba dia ve inki luta kuna. Ka ba bantu ya la morgue expliquer ku munu. Alors, donc, nge me tala, mu zaba ti ya ke diambu ya mpasi. Nge me kutala corps ya frère ya nge. Après, ba me zabisa nge, na kukwiza kubaka corps, quand? Na kwiza kubaka na kwenda ku enterrer yawu. Ba zabisa nge ve? Chef ya la morgue zonza munu, ben avant ben kundi yandi, faut ben sala yandi autopsie, na kuzaba inki me kufwa yandi réellement, si ni nkuba, si ni poison, ben sala ntete yandi autopsie. Si ben kundi yandi make ya ke va ve bien, il faut ben sala autopsie, na kuzaba réellement inki me kufwa yandi. Alors, na yina ba me zabisa beno na kusala autopsie, ou bien ba enquête, na kuzaba inki me kufwa yandi, puisque la police me kuzabisa beno diambu yina yandi me kufwila ve. Ni mutindu yina, non? Beno me lomba kusala autopsie yango? Beto ke ve na mbongo ya kusala autopsie. Mbongo nyonso vanda na beto ni beto pesa na famille. Beto ke na dette même ya, ni dette même ke na beto, beto zaba façon beto ke sala. Donc, beno me sala autopsie ve samu mbongo ikele ve. Yina beno vandaka na yawu ni yina beno me kufuta na dikanda ya kento. Mutindu yina? Mais est-ce que beno me kwenda kutala ba bantu ya la justice? Beno me kwenda kufunda na la justice, beno me ku porter plainte? Abunu, kuna aussi abunu beno kusala? Yina si beto me sala ve ya. Kuna aussi kaka diambu ya mbongo ke na ya mbongo. À moins que nge vanda diaka na mwa diambu ya kaka ya kuzonza, ou mwa mbokolo na bantu ya luyalu, ba kwiza ku assister beno, ou ba association. Ba yina ke ku assister ke ba bantu ke na mambu ya mutindu ya. Mu ke na diambu, si ba bantu kele ya ku aider beto, ba aider beto, parce que beto ke ve na kima. Beto na demander soutien. Ya ke vanda peut-être kiuvu ya mansukina, est-ce que la ntangu nyonso yina me kusalama, nge me kwenda kutala frère ya nge, nge me ku reconnaître yandi, nge me kwenda kusumba na ba drap, ba me zonza ba ke tula yandi na casier. Bon, jusque-là, ba me zabisa nge que ba casier ya vide kele ve, beno vutuka na inzo, si ba casier me kuma libre, beto ke kutula na kati ya casier. Ok. Nge me vutuka na inzo. Na ntangu beno me kuvutuka yina, est-ce que beno kuvutukaka diaka na la police, na kuzonza na bawu, samu na kuzaba inki kuminaka frère ya beno? Ve. Ba policier kwiza tala beno diaka na inzo ve, hein? Tamu. Ba me bokila beno ve, ti kilumbu ya bubu yayi, ata procureur de la République pe me bokila beno ve, ata muntu mosi me kubokila beno ve. Ata muntu, ba ke na ba numéro ya beto, mais ba me bokila ve. Na mbongo ba vandi harceler na téléphone chaque heure, chaque minute, harceler na téléphone, mais l'heure frère ya mu fwa, au lieu ba bokila même munu, frère ya mu me fwa ba bokila ve. Même maman, ti bubu yayi si ba ke bokila ve. Ba ke na numéro ya maman, ba ke na numéro ya mu, ba bokila ve. Ok, mu kanisa ba bantu me kulanda beto na mutindu nge me kwiza ku expliquer. Ba yina ke kulandilaka ba mambu yango, ba ke peut-être, ntangu ba ke kuwa diambu yina nge me ku expliquer, témoignage nge me kupesa, ba lenda kukumina beno sur place. Beno ke na wapi ville? Brazzaville ou Pointe-Noire? Beto ke na Brazzaville. Beno ke na Brazzaville. Ok, matondo mingi na bamvutu nyonso yina nge me kupesa munu na biuvu ya munu, me kutonda nge mingi. Surtout na courage nge me kuzwa ya kuzonza samu ti mu zaba ti ntangu diambu yayi ke kukumaka ya lufwa, beto nyonso ke kuvandaka ya kulemba. Mais nge me kuzwa courage ya kuzabisa beto ba mambu nyonso, na me kupesa nge matondo mingi. Ya ina ke kulandila, ba bantu, certainement ba mfumu ya luyalu, ba mfumu ya ba association, peut-être ke kutala wapi mutindu ba lenda kulandila diambu ina. Samu na munu, bubu yayi, mu kanisa ti mba beto ke vutukila diaka beno na kulanda ba nsangu yango mutindu ya ke na kutambula, mutindu ya ke na ku avancer. En tout cas, na ba mvutu ya nge nyonso ina nge me kupesa munu. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, vous avez compris que, bon, nous sommes arrivés à la fin de cette interview tout à fait spéciale, qui a porté sur les six jeunes qui ont trouvé la mort dans une cellule de prison à la maison, disons, au commissariat central de Brazzaville. Malheureusement, notre interlocuteur, notre invité ne pouvait s'exprimer qu'en kikongo. Et pour ceux qui ont suivi le message, la famille a besoin d'une assistance pour d'abord réaliser ou demander l'autopsie, comprendre qu'est-ce qui est arrivé à leurs parents ou à son frère, mais aussi porter plainte, ce qui est essentiel et très nécessaire d'ailleurs. Et pour la suite des autres procédures, je crois que les associations, les ONG nous ont suivis, le gouvernement aussi, le gouvernement congolais, probablement nous a suivis. Pourquoi pas le parquet de Brazzaville, puisque cela concerne aussi le parquet de Brazzaville, la direction générale de la police. C'est un, j'allais dire entre guillemets, meurtre qu'il faut naturellement mener une enquête pour comprendre ce qui s'est passé, car la vie est sacrée. En tout cas, me kutonda nge mingi na ba mvutu nyonso ina nge me kupesa munu. Mu zaba ti ya ke diambu ya mpasi, mais matondo mingi na ina nge me kundima kupesa beto ba mvutu na nyonso ina beto zolaka kuzaba samu na diambu yayi. Ba ina nyonso me kuwa beto, ya kele ba ntumwa ya bwala, ya kele pe na ba association ina me kuwa, ntama mingi ve, ba lenda kukwiza mpe na côté ya beno na kwiza kusalisa beno.